Había una vez, en un reino escondido entre montañas y nubes de algodón, un pequeño dragón llamado Felón. A diferencia de sus hermanos, cuyas escamas brillaban con los colores del rubí, el zafiro y la esmeralda, las escamas de Felón eran del color de la piedra lunar, un blanco plateado que cambiaba con la luz. Y lo más peculiar de todo era que Faelán no podía escupir fuego. En lugar de llamas, de su boca salían delicadas pompas de jabón que flotaban en el aire, reflejando el mundo en 1000 colores, antes de estallar en una suave lluvia de chispas. Los otros dragones jóvenes se burlaban de él. ¿Dónde está tu fuego, Faelán? Le decían, ¿cómo protegerás el reino con burbujas? Faelán se sentía pequeño y triste. Pasaba sus días escondido en una cueva, practicando en secreto, deseando con todas sus fuerzas que una chispa, una sola llamita, brotara de su interior, pero solo conseguía llenar la cueva de pompas iridiscentes que le recordaban su diferencia. Un día, una sombra oscura se cernió sobre el reino. No era una nube de tormenta, sino un silencio tan profundo y pesado que apagaba las risas, silenciaba el canto de los pájaros y hacía que las flores se marchitaran. Era la sombra del olvido, una criatura hecha de susurros y dudas, que se alimentaba de la alegría y los recuerdos felices del reino. El rey dragón, el más sabio y poderoso de todos, ordenó a sus guerreros más valientes que lucharan contra la sombra. Volaron hacia ella, rugiendo y lanzando enormes llamaradas. Pero el fuego no le hacía nada. La sombra simplemente absorbía las llamas, haciéndose más grande, más oscura y más silenciosa. El miedo empezó a recorrer el reino. Los dragones más fuertes regresaban agotados y desanimados, sus fuegos debilitados. Felán observaba todo desde su cueva, con el corazón encogido. Veía cómo el color se desvanecía del mundo, cómo las caras de sus amigos y familiares se llenaban de apatía. Sabía que no podía escupir fuego, pero sentía que debía hacer algo. Recordó las historias que su abuela le contaba, historias no solo de fuerza, sino de ingenio y de corazones valientes. Con una determinación que nunca antes había sentido, Felón salió de su cueva. No voló hacia la sombra con furia, sino con curiosidad. Se acercó lentamente, observando cómo la criatura se retorcía, hecha de pura negatividad. Los otros dragones le gritaron que retrocediera, que era una locura, pero Felón no les hizo caso. Se paró frente a la inmensa oscuridad y respiró hondo. No para atacar, sino para recordar. Pensó en el sabor de las bayas silvestres en verano, en la sensación del sol en sus escamas, en la risa de su madre cuando le hacía cosquillas. Pensó en el día que aprendió a volar, en el brillo de las estrellas desde la cima de la montaña más alta. Llenó sus pulmones y su corazón con todos esos momentos felices y preciosos. Y entonces sopló. De su boca no salió una burbuja, sino miles, millones de pompas de jabón plateadas, cada una conteniendo un recuerdo feliz. Una pompa mostraba 2 niños compartiendo un juguete. Otra, el primer vuelo de un pajarillo. Otra más, el aroma del pan recién horneado. Las burbujas flotaban hacia la sombra, y al tocarla no se rompían con un estallido, sino con una suave liberación de luz y sonido. La sombra del olvido siseó. Sorprendida, nunca antes se había enfrentado a algo así. El silencio se rompió con el sonido de una risa lejana, el eco de una canción olvidada. La sombra intentó absorber las burbujas como hacía con el fuego, pero no podía. La alegría era demasiado ligera, demasiado pura. Faelán siguió soplando, cada vez con más fuerza. Sus recuerdos se unieron a los de los demás dragones, que, al ver lo que sucedía, empezaron a recordar también. Recordaron festivales, canciones, abrazos y victorias. El aire se llenó de un torbellino de pompas de colores, cada una un faro de luz y felicidad. La sombra del olvido empezó a retroceder. La luz de los recuerdos era demasiado brillante para ella. La alegría era un veneno para su tristeza. Se encogió, se debilitó, hasta que con un último susurro de derrota, se desvaneció por completo, incapaz de sobrevivir en un lugar tan lleno de vida. Cuando la última pompa estalló, devolviendo el color y el sonido al reino,
Un silencio diferente cayó sobre todos, pero esta vez era un silencio de asombro y respeto. Todos los dragones miraron a Faelán, no con burla, sino con admiración. Sus escamas plateadas brillaban bajo el sol recuperado, no como la piedra, sino como la más brillante de las estrellas. El rey dragón se acercó y posó un ala sobre el pequeño Faelán. «Tu don no es el fuego, joven dragón», dijo con una voz profunda y resonante. «Es algo mucho más raro y poderoso. Es la capacidad de recordar y compartir la alegría. Has salvado el reino no con la fuerza de tus llamas, sino con la fuerza de tu corazón». Desde ese día, Felon nunca más se sintió avergonzado de sus burbujas. Se convirtió en el guardián de los recuerdos. El dragón que enseñó a todos que la verdadera valentía no siempre ruge ni quema, sino que a veces flota suavemente, llena de luz, y nos recuerda quiénes somos. Y de vez en cuando el viento soplaba correctamente, se podía ver a Felon volando sobre el reino, llenando el cielo no de humo, sino de 1.000.000 de promesas brillantes y felices. Porque Felon entendió que ser indomable no significaba ser el más fuerte, sino ser fiel a uno mismo y nunca dejar que nadie apague tu luz interior. Gracias por acompañarnos en esta increíble aventura. Si te ha gustado la historia de Felon, no olvides darle a me gusta, suscribirte y activar la campanita para no perderte ninguna de nuestras próximas historias. Nos vemos en el próximo cuento. Hasta pronto. Hasta pronto.